uwo umuntu bw'Imana utageze uzamuca amaboko yakunyaye umuntu bwawe nibwo bwagize uwo ndiwe umuntu bwawe nibwo bwazuye Mana we namuye kure undi umwana mu rugo bagumugenda nene umuntu bwawe nibwo bwagize uwo ndiwe Mana umuntu bwawe nibwo bwazuye Mana we Mana buri kimwe cyose maneno yaka twende twaraye bakiyakoni kera iwacu nijo bashize gucumbisha abashitsi bacu sanzo wari kozera twageraga abagore bazaracumba imisi babiri n'udusima duto twageraga abagore bamukamubwira ngo cumbayo abashitsi 9 baraje muracumba muri batatu amaze waje kukarengeza kagaza kagenda kagera ku isaha tabundi ariko umugore w'umuntu azacyumva umutsima wa urenge gasaba ngo Imana igweze ubwishyu haleluya kababwira ko kandi yesu umutukiba okaya babwira abantu mashe zozosoga kamashe umugore w'umupfakazi akazanira ibati umwana akazana kabuto umukera kaza akimashini izi mashini yovuga amakuru akagenda imbere y'Imana imashini reka kazi abayasasa reka kazi abakuriya uragutongo ibibera nanjye kuko sinorohe kugira ngo usigire mwene tutaraboneka nawe aje gukora umunsi Imana iravuga ngo reka yisubize igikombe cyacu biramuhamagara izihamagara ibihugu ngo zahumvise biramuhamagara mukakoze abagore baravuga ngo nukuri kw'Imana Dorcas ntiyopfa ngo n'umuhambeho ngo bafata amaribari bafata ututu bafata amagazo ngo baje kwigaragaza kuri make ya Dorcas abagabo baravuga ngo si kubita ibicitse abagore baba n'abana baharanira ngo Dorcas turagamo umugabo barabwira ngo bakugiye bari Petero naye muje kuzana ngo Kristo atubwira amakuru baragenda baramubwira ngo ngwino hano abanyamuhana babo baragushaka ariko bibirizo ngo tubabwira icyo bagushaka Petero nawe baraza baje kwashikatishira muri amucumba cyo hejuru ngo asanga Dorcas umurambura rya ngo soke baramubwira ngo Dorcas azuke cyangwa bari bafakaza bajana n'aba babo Petero yinjira mu abwira Imana ngo nawe tamubuki umugore wajya mu muntu bwinshi agakora neza uri kugarura umwuka vuba garura umwuka basabaguraho abirima tapitabaruka baragura amaso petaramubwira ngo rutetabe abagore amaze basa ngo agufata ukuboko baramubazanira arababwira ngo ngwita pitawa uyaparo wanatuza umwuka w'Imana ngo kuko utabitabira ngo butumisha kuvuga babe ugira ubu hari umukecuru w'iwacu muze yaramuzira umukecuru we yagira ubuntu buteye ubwoba yari kaka kaka mbaratunye iri iwacu ntabwo iwacu haba umutima mwiza Mutakabaje ntabwo bw'imisigaje bose ngo umukecuru yatetse akazasha kuzana ubusa nano umukecuru bose akamara akaguteka none akagira umuntu bwinshi bakataka umakaja ndakaja none agasikara dukeya kwa Daniel abamusikera baramubeka nano akazundi wakandisha ngo gata ngo
kaka we mukumu kumugabo ngo buzima kwese ntadukeya ngo mwana wanje ngo nari sigaye twaza nyiri ngo ndanye warasoma kandi ibaza kwitegereza iya mafaranga yafuye kubera ko abantu bashika bashaka bazabashaka abo bandi bababona muzore abantu benshi tibotanga batavuze zakenera abavugi nani banione reka kubwira ibihembo byawe ni abantu bakubona ariko utakuvuga ni sawa utatetete ni sawa kugenda wenyine ni sawa kujana n'abandi ni sawa takati ariko ngo bivuye hehe turebe ituro kwa Kristo igice cyawe cy'ijana cyokora ibihigo umuhanda ukasinzira umugabo witwa Salomo ngo yagiye gutanga ibitabo atemi ya mbere atemi ya kabiri ya gatatu Imana irashije ijana irashije magana ane ntabwo gushaka Salomo akazana hano yaracyariho magana atanu magana abiri washa kwenda igihumbi agiye gutegeka igihumbi ni Imana iri kubona iravuga gusanga umukozi wacu we rekeraho ngo kuko igitabo cyawe kivuye ku muti ushaka imbere yacu ikavuga wami namubwira ngo saba icyo ushaka ngo naje ndakikora Salomo atese ubundi wari wategeye nasimaraka namubwira ngo Salomo kubera kwitura nyari bivuye ku mutima Imana iramubwira ngo saba icyo ushaka ndakiguheza Salomo aje imbere y'Imana arayibwira ngo tega amatwi ntagira imisara nta butunzi nta faranga nta gihugu nta twese ubwenge uzayobora ubwoko bwa Isirayeli Imana iramubwira ngo ubwire sha kubera ko nagize usaba amafaranga n'izinga zawe za watemaho none kubera ko usaba ubwenge ndabuguhaye cyakabiri ubutunzi bwo ku isi bwose ndabuguhaye ubwami bwa Isirayeli ndabuguhaye cyaka uzakira Isirayeli baza ndabuguhaye Salomo yambaye ikote ngo babayeho n'abari n'abasoba ngo nta muntu ungana ubwenge na Salomo nikuvuga ngo waweza tuma neno urya wajya Imana aravuga ati ibi ngibi ndaje singuma n'indumbe ngo aragenda mukura mu gituza cyuye arashaka ngo azana mayiti ashaka mu gituza cyosezere uwasezere ngo yicu asanga afite mayiti ariko ngo muhe nta muzayibonye ngo umwana we habe niyo kogera ngo muhere araza kwirwa agatugumye cyuma uwaba aramubwira ngo koma kwa jina la Yesu timubaza kwa jina la Yesu ndani warangiza aramubwira ko shikirwi urajyaniga Imana rero kura urubaza rurazamuka orera basa bega bima Salomo afata ikopa afata kana agacurika amaguru aravuga ngo tsansi ngiye kumushamo mu magabane ngo afata ikopa nyiri umwana oya ntabana wanjicika murekera uwo amujana ariko ndabisineza ko Mana we nyiri kwinga ati mwana we Salomo baravuga ngo yo
Atomba bani. Sabara kugira muri gihugu kushirura. Yego shani bayiti. Umwana n'uwanya. Gafuye muki. Gafuye mu mutura. Nifuye ku muti. Jambo rya gatatu. Ndangise. Jambo rya gatatu. Nukutanga. Sugutanga gufite ibyamenge. Nugutanga kubera gufite icyo ufite gutanga. Nababwira umugore watazi ituro ritoya mu gitondo. Imana iragusubiza. Umunsi umwe Dawudi yarakoze. Aja mu biraro bya Nabali. Ndarangije. Mutegera ko nimara. Dukorere babavyeyi baje. Bariye. Apana kumbira ngo bariye. Wewe akakubafugi. Iyo bifugi sala. Nirabe kabagera cyaturo. None numeze. Nibatatu bari. Turaje gatoya. Dukonjora nitumara. Tuweze kuboneka nawe abizi. Nimgaruke tikovuga mame. Amen. Tikovuga mame. Haleluya. Ikapa. Nimgaruke mreke kuranga. Tikovuga mame. Haleluya. Dawudi bakasiria mubira. Agirira neza. Dawudi agirira neza. Naba amugirira nabi. Wewe ndio kama kama basi kugira nabi. Aliona makuru basi kugira nabi. Dawudi aishi. Ngwatuma abasirikare kushe kwa mumugi aduheze kwifungura iki. Tuje n'abasirikare kuko turapfuye. Nabari ngo bashika basoza baramubwira ngo ariko nije gushiriza badazana batayiboza mutegere no kagimana mutegere no jabe nijo bakamura badazana labagiye kwa nije uzotunga badazana umuntu watahise na nyina n'ubwami agahunga bashebura karanza muri ndawo uzotanga batu ariko bagiye kuzira ngo ndiko ndavuga gutanga udafite umutima yego gufa kuzikura gutanga unezerewe. Nabari bari kubera abasirikare ba Dawudi basubira. Bagera Dawudi ngo turahumye. Uziko twacuraga baranyitana tukarinika z'ingo stinga itare zaza tukazirasa. None aratubwiye ngo watabaye. Dawudi base avuze ati watabaye. Amafaranga. Ayibala. Nene tanda mbere yawe bakunda ba. Nanje nakugenda. Ninge kutabisho kuko zojaye. Apana abandi bazakeka. Ngo ndabisi ko zogenda wese n'uzobime. Jewe narabimenye zojaye. Ati kizo muzakunda kubishuka ko. Nico mutagambye nico kisakimwa. Mimi sinakutabisho. Zamamba sa Yesu ndose Dawudi yicaye. Kandi zamwana zo bayicaye wandi wa Yesu. Kuko Dawudi yakoze ibintu bikomeye. Bija kumurangiza mubwire ko cyane waje natwe dusigara nakazi. Biyekana aje kureba paho. Cyane wabyeje naje jana beke. Wabi Makedoni naje jana mu. Ngumba ni nyama y'umuntu. Jewe ni nasanganye ariko mbaba ni nyama y'umuntu. Nida mu bavuga ngo bari kuvugira ngo mwihane mukazana bamuntu namwese kandi mufitija. Dawudi ngwabwira abasaba mufate twa tuje kwishakira. Kandi turashisha tuzane n'ingazi. Arazi barasaba. Abungeri banaba ngo hacikamo bari. Ngo bagenda babwira umugore gusoza makuru. Cyari fusha. Chini Dawudi. Kandi cyo tuzi Dawudi namureka aramuhica. Umugore babwira abakozi ati mucumbi abandi babandi ikimaze abandi mugire imitima y'amasaka abandi ushaka icyo kuba abandi kuravuba kubera umutima
umwana umwe yite kubisoma ati ntabwo wawe n'ibizonde ngora namubwira ngo izina niwe muntu izina rya ntabwo niko bisobanura ndeke gipfu kigume kibe igipfu ngibi bibyo uzamuke n'abakozi bawe muje kubishyiraho amaraso ureka kwishyiraho amaraso y'igipfu kuriya ntabwo umuntu wishe igipfu sinzi mazame reka kwishyiraho amaraso y'igipfu reka kwiteranya nawe ubwiye ko umwami wabushije amaraso menshi ariko aya ntabwo ariwe ntawe ntabwo nabyo kuzira aho nawe waravuga baravuga ngo umugore w'umunyabwenge wowe igihugu witanga mama we iyo nama ukuri ati uwiteka wayibuye nawe ukabwira abasirikare bimufate n'igihe yani wa mugore we ugoye umugabo wahosheje umugabo k'umukeke umugabo utakishyize amaguru abagore b'imipfu abagore umugore umwe y'amerika yarashize waturuka iburyo bw'umugabo amasanga utwikira ngo ushyire amatwi ngo ni ushobora gusa turi kumwe ndatwikire naje yawe reka umugabo umugore n'umusanama w'urugo umugore n'umutaka w'urugo umugore mwiza umugore wa Nabali yarere Nabali umutaka yunganamo Nabali arigorora nimugoroba umugore aramubwira ngo umugabo mwiza kandi yamwise ifu mugabo mutima ni igipfu ariko umugabo n'umugabo rubanda sha nakumva n'abahungu babashaka uburyo bafite ibibazo kandi bitatu bikomeye ijambo rya mbere n'umugabo uje guporopoza umugore agapfuka utanze ubwami urapfuye ubwami buragiye umugabo mu mutwe w'urugo si ugomba gupfuka agomba gupfuka mu mugore nimba apfuka ariko aba basirimu n'abadayimoni ngo umugabo aturukiriya ngo yashatse umugore kujya kera bayagutabaye uwo bapfuye ubu uri munsi y'ibirenge byiwe ntizovuga ngo babiri ntizovuga ngo babiri nanditse ikintu ushaka bitina bituma abagore bagoye rubone nuko ari guhamagara ngo Filipo we hari umugore w'umuhungu utakivuga izina ry'umugabo ngo Alexi ukagira ngo umusaza we upase mu wiki amaze umugabo nawe akamenya ngo karamesheri sheri umugabo atanu wewe n'umunyina abagore bacu baravuga amasi papa ngoga nanje kaza ayiwe n'umutwari we Eric ni musaza wawe n'umugabo kintu cy'agatatu kibamaze uzamwikorera amasakame kandi tuzi ariko umusaza umugore sakame atamugaye atagwa ariko abahungu bariya bahungu batarashaka wakwihaje ubutumwa abakozi b'Imana bakabona ibyaha nawe afashe mu maha mukobwa ari muzima ntarwaye yikoreye sakame yagaruka mu kigo Yeah.